Það er sterkur leikur hjá ykkur Já. og þó nokkuð fínt sigur bara á FH-ingunum og lítur að vera sáttir. Við erum sáttir. Sterkur leikur hjá þér. Bara fínt leikur. Bara, þú veist, mætið þetta kannski byrjið ekki, eitt rosalega sterkir, eruð að elta og svo leiðuðu komist inn í leikinn og fáið þarna blóð og tennurnar og... Já, það var bara, þú veist, við byrjum rólega, já. Svo bara komum þetta hægt og rólega. Þið eru svo fucking drullið góðir, maður. Ha. Sýr, Aron Ingi, þeir eru ræður líka. Þú veit hann Með við svona spána sem að þar sem ykkur er spáð þá að koma á sterkan völl hérna í kaflakrækanum og næla í sigur og skora hvað 37 mörg, það nokkuð sætt. Já, það svolítið mikið. Já, og sýnir kannski að þið hafið meira í ykkur en fjölmiðlamennum virðast halda. Þeir voru sem bara fulli sem var að spáða það fyrir, ég veit ekki mikið. En alltaf sterkur sóknarleikur hjá ykkur í dag og svona sýndi bara gríðarlegan karakter bara allan leikinn. Já, góð sóknarleikur. Það gekk allt mjög vel. Mikið sem getur tekið úr þessum leik til þess að... fullt sem getur tekið úr þessum leik til þess að koma ykkur ofar í töfluna en ykkur að spá. Hvað segir þú? Nót sem getur tekið úr leiknum til þess að koma ykkur ofar í töfluna en ykkur að spá. Við verum miklu fá að spá 9. sæti með Karol, ekki? Já, svona allt í kringum fallsæti bara. Ég skil það ekki. Þetta er kannski sokkur upp í fjölmiðlamenn. Þessi leikur. Takk fyrir það.